Hello, bai Assam TV Target Kokborok channel o nang lamsogo. Tini 28 tarik 12 mas 2023 ni norokno house ending bahai khe kari norokno phunuknai bai song hwnkhe chwng miya phuru house ending kari mani abo success de man manya norokno phunuknai. Norok video no puila ni simi paithak jora nai tongdi, soya kwrwi channel o kwtal wngwi nai tongo hwnkhe channel no subscribe khai di tei bell icon click khai notification phan major khe tongdi. Hwnkhe bai aswk chwng tabuk thanglainai chini je miyani gutio chwng success de man manya hwnkhe norok nai tongdi bai aswk. Hwnkhe jodi success mankha hwnkhe channel no subscribe khai rwdi tei bell icon click khai rwdi tei norokni hamjakmani chubachu mankha hwnkhe chwng sabrumno success mano, obo agi sao tabuk sao. Bai aswk je ani channel no nai tongnai norok comment khai sadi, jodi success manya khe bo comment khai sadi, success manya khe comment khai sadi. Tei bai aswk naidi norok oro nugwi mankha na. Miyani salo norokno ang 2 ending, tei 0 ending, tei 0 house, tei 2 house rimani oro se FR SR o chwngno double success mankha. Hwnkhe bahai khe mankha abo ang je kwtal channel no nai tongnai rok borokno ang tabuk phunugwi rinai. Ayang khe borok poito khlai glak, bisas khlai glak. Hwnkhe aboni bagwi norokno ekdom tamo sanai phunukna nango, hwnkhe norokno ang bahai khe chwng kari, abo norokno tabuk phunuknai. Hwnkhe puila nai tongdi naidi 12 bai 50, hwnkhe miya o phuru phai o, swkang phai o 93 tei 91, hwnkhe naidi 9 plus 3 khai khe chwng 12 mano, 12 mankhe chwng 2 house, 2 ending oro, hwnkhe 12 to direct no mano, hai phano chwng obo direct no chwng play khaiya, 1 no bad khaiyo, tarpore chwng yang ni side no chwng nao, hwnkhe obo no naidi 9 plus 1 khai khe 10, hwnkhe 0, hwnkhe chwng norokno riri o 0, hwnkhe 2 bai 0, hwnkhe house tei ending norokno rimani, hwnkhe chwng abo success mankha, 2 ending tei 0 ending. Hwnkhe bai aswk norok nugwi mankha na oro 0 ending tei 2 ending chwng success manmani. Hwnkhe chwng jodi tei kaisa norokno ri mankha mung, naidi 9 plus 3 khai kha hwnkhe 12, 12 phaio, 12 hwnkhe actually direct kogwi rio miya phuru. Hwnkhe chwng omo hai rokno swk mane naiya, tamoni hwnkhe chwng sabrum no omo hai tong mano 12, 13, 14, 15, omo hai khe chwng sabrum mano, hai phano chwng abono swk mane important riya. Tamoni hwnkhe abo haino formula o plus ni loge phaimani se, hwnkhe naidi chwng khe maximum chwng house ending no chwng important khlaio. Hwnkhe bai aswk norok nugwi mankha na hwnkhe tini salo tamo phainai tamo phaiya chwng abono nailainai, hwnkhe abono naimani pore norokno rinai. Hwnkhe norok je chajaknai rok play khaidi, hwnkhe je membership nanai rok norok guti mannano, hwnkhe norok success mannano hinwi norokno ang kok rio. Hwnkhe je membership naiya rok norokno ang success rimaya phano norokno ang house ending o phunugwi rio, bahai khe success man tei bahai khe norok play khainai. Hwnkhe bai aswk norok video no puila se paithak jora nai tongdi soya kwrwi chwng tabuk thanglainai. Hwnkhe bai aswk norok nugwi mankha miya phuru 1 plus 2 mane 12. 12 no chwng plus khai kha hwnkhe chwng 3 mano. Hwnkhe chwng oro 3 house kaisa mankha. Hwnkhe chwng tei kaisa nailainai tabuk naidi 5, 0 tei 12. Hwnkhe 5 plus 0 no khlai kha hwnkhe 5 no mano. Hwnkhe chwng oro haino hai mankha bai aswk. Chwng oro manwi tongo tabuk 3 plus 5, hwnkhe 5 oblique 3, hwnkhe equal, hwnkhe chwng abono no tini salo house tei ending hinwi chwng uansuknai. Hwnkhe bai aswk norokno ang kok kaisa sanai je membership nanai hao oroni guti no ri rijaknai, hwnkhe norok oroni guti no play khai mannai. Hwnkhe bai aswk norok hao o je guti nanai, 5 house ni guti no norokno rinai, tei 3 house ni guti no rinai, norok chajak khe play khaidi, chajak khe norok play khaidi. Hwnkhe bai aswk chwng tabuk thanglainai chini Normal goti tei hit goti, hwnkhe tei kaisa chuwai ni goti o thanglainai chwng. Hwnkhe norok nai tongdi chuwai ni goti no chaya kwrwi. Hwnkhe ang miya phuru kha kamani je chuwai ni goti o. Juwai o bwswk phai abo kisa chwng follow khailaina nango, chwng chuwai no follow khe chwng success maya wngnai bayasong. Hwnkhe nai naidi, chuwai o 43 bai, naidi 43 tei 06. Hwnkhe naidi bayasong 43 tei 06 phano phaio. Hwnkhe oro kuno miyani bai connection kwrwi no hinmano, tamoni hwnkhe naidi oro kuno connection wngna thangya, hwnkhe tini salo wngwi mano, hwnkhe 43 bai 06 no naidi cross khaikhe, cross khai naidi kuno connection kwrwi, hwnkhe yang 40 se wngo 40, hwnkhe yang bo 60 se, hwnkhe middle no second no habo. Hwnkhe tini juwai bai kuno na kuno connection wngnai, tamoni hwnkhe juwai ni goti phainani chance tongo, norok nai thangdi norok saimano, hwnkhe yang omo hai o khe 05, yang khe 07, hwnkhe yang khe 44, yang khe 42. Hwnkhe miya phuru norok nugwi mankha na, hwnkhe tini ni bisingo je juwai ni target bai ang je Shillong ni target himani, okay, bayasong Shillong ni target bai juwai ni target jodi mili khe tongkha, hwnkhe abono norok hit rwgwi play khai mano. Hwnkhe norok kha kao ani kokno clearly buji khainai. Norok jodi ani kokno buji tongkha hwnkhe comment khai sadi, ar bujiya hwnkhe bo comment khai sadi. Hwnkhe jodi bujiya hwnkhe puila ni simi paithak jora share khai naithani hwnkhe norok joto buji mannai. Hwnkhe bayasong naidi, hwnkhe chwng juwai ni tei kaisa tabuk follow ma khainai, bomo hinma le preview result. Chwng preview result naina ma thangnai chwng. Hwnkhe juwai o naidi, preview result o norok oro nugwi mankha na. Naidi 55 bai 49 phaio miya phuru. Miya ni sana, miya ya o swkango 55 tei 49. Okay. Hwnkhe naidi 55 tei 49. Hwnkhe aboni age o phaio 00 tei 04. Aboni age phaio 3624, tarpore 3486, tarpore 3675. Hwnkhe bayasong chwng oro kaisa formula khai nana nangnai tabuk. Bahai khe formula hinwi naidi, oroni simi chwng jodi auto, kamo khe Mongolbar, hwnkhe Sombar, okay, Sombar hwnkhe oro 23 hwnkhe 21, okay, 21, 20, 19, 19 hwnkhe tamo nokole kisa confuse di, 21 hwnkhe tini Budbar wngkha na, Budbar tei Bisibar tini saimaliya, sorry. Hwnkhe Mongol, Bud, tini Bisibar, tini Bisibar hwnkhe khela o kisa confuse wngwi tongkha. Hwnkhe jai hok, bayasong. Hwnkhe chwng je nokno goti rwmani abono norok play khaidi. Hwnkhe kha kao norok success mannani hinwi. Hwnkhe nokno tini normal goti tei hit goti rinai, norok chajak khe play khaidi, chajak khe norok play ta khai. Hwnkhe puila wngkha tei norokno rinai. Puila norokno rinai. Normal goti, normal goti o norok play khaidi 86, 86, 43, 99, 82, 57, 57, 00, 73. Hwnkhe 28, tei 23, 24. Hwnkhe bayasong tini bagwi aswkno norok chajak khe play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi. Hwnkhe je norok abo note khaina di. Hwnkhe norok tini bwswk khe thangna muchungno norokni opor o depend khai norok play khaidi. Hwnkhe tabuk chwng thanglainai haino hai hit goti o. Hit guti wngkha tini sala 73, 63, 23, 78, 68, tarpore 28. Paiyasong norok nugwi mankha na aro soita guti hit guti rikha. Hingke norok chajak khe play khaidi, chajak khe play khaidi, norok se morji wngmani, norok se kha khaidi, abono norok play khaidi. Hingke tarpore hatini ni house tai ending wngkha de norokno rijak 3 tai 5. Okay, norok abono play khaimano 3 tai 5. Hingke norok bagwi tini bagwi aswkno malaiyano next video o. Okay.